Don mangli atum, nangtum theklonglo. Aphrang aphrang ilitum ASDC CPIML ahok kedo a-government ahut ta nangtum theklonglo. Donlap chedam longle chevang longle pen chenglo. Kachoboikot pen chenglo. Hem rit kachipli pen chenglo. Apran kedam nang kadolo ilitum. Karbi Lo Kacharli Asong suri hajar along tame, Kon Rongpi lapen Dhiren Rongpi atum aphan akereng kereng kereng amatsi apran nanglut det don mangli. West Karbi Anglong ason Chandra Sing Tisso aphan chenglo Padong along akereng kereng amat apran inghoi det. Lason thakthak si dopiklo don mangli atum. Halaso Hemprek kehang ke, ke amethang jongjong ale kelongji aphan. Seta penan kethek kere kachekrong abangphu atum si halaso ahut ASDC CPIML tame amethang patheklo. Halaso ahut Karbi Anglong isi aphur kemo, mo mo nangtum chethan nang don mangli atum. Hemprek kehang ahut penan Karbi Anglong arat atum ke hokpet pen Hemprek kehang pon pusi penan pini Karbi Anglong arat kedo atok ano kedo abangphu bangphi atum tame ke ilitum halaso ahut ke alangtum aphan election pehai dun. Seta election haidet pen council charidet pen halaso ahut Hemprek amen pen laso pirthe pen kedam nang, asangte atum ke ako laso pirthe pen kedam nang, halatum aphan council pen, government pen rap nangji, sorkar pen tangka rap nangji pu thangnat ta mathathe don mangli. Congress kachari ahut tame ningkan 15 chariklo. Si halaso tame thangnat tame pini Hemprek amen pen pini laso pirthe pen kachevoi nang, asangte atum ke ako laso pirthe pen kedam nang atum aphan ke ilitum tangka poisa government sorkar pen rap nangji pu thangnat ta mathathe don mangli atum. Charching along, Charchim along, bangpi kere isi atai avepin atum, ok chun pran atum hele ke ora so atum apran nanglut detlo. Jakasor Hemprek amen pen Rahul Singnar pen chenglo. Halahai Karbi Kuki kachebong class ahut, Karbi Dimasa kachebong ahut, halatum aphan apran kedam nang abangphu bangphi atum aphan je council pen sorkar pen pini rap nangji pu thangnat ta mathathe don mangli atum. Seta Team Karbi Anglong neli halaso ahut matha, matha si neli non a Chief Minister aphan choningri si je tangka nelitum aphan nangpi nangji pusi special package hangsi je apran kedam nang, Hemprek amen pen apran kedam nang abangphu bangphi atum aphan, nokbepi nokbepo atum aphan, lapen ke Charchim along atai kavepin atum apran kedam nang atum aphan ASDC, CPIML, Congress, CASCOM chipupepin pen nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen bang 100 atum aphan, bang 200 atum aphan nelitum lakh 5 5 tangka akejoi pen ron-iklo don mangli atum. Team Karbi Anglong atum. Lapen non kelongle atum tola, ilong vang vang ta, Langmili along atum. Karbi pen Kuki kachebong ahut apran kedam nang abangphu bangphi atum. Halatum aphan neli pini nangtum aphan kedeng arni si neli waidak klarsa pen neli pachinilo, laso aningkan angbong 2022 nanglele aphrang aphrang Karbi pen Kuki, Karbi pen Dimasa apran kedam nang abangphu atum aphan ta lakh 5 5 tangka pilap pusi nangtum aphan pachinilo. Don mangli atum, itum Hemprek ta lahang bom nang. Hemprek longle itum sang nang. Seta Hemprek longle itum ta itum development akam ta bom. Pini don mangli atum, Hemprek longle ako tame ilitum Orunodoi scheme, dak nangtum pini dak nangtum an ke, aphrang pen dak nangtum aphan pen aphi atum an ke nangtum pini ilitum along BJP along kevang abangphu bangphi atum si BJP along nang along ke akimi aphan ave don mangli atum. Nangtum pini matha tahai ke BJP chepa-okdunlo, nelitum ke sorkar pen government pen kerap thangnat abar sai longle jaji pu nangtum matha nangne don mangli atum. Nangtum pini kevang arat atum anta anuttin tame nangtum Orunodoi scheme 1000 non pepan elo anuttin ta dam bangphutin ta long-ikji don mangli atum. Adontin ta nangtum long-ikji don mangli atum. Achiklo abang nangtum 1000 longji. lapen ningkan phongo phongo je ladak 3000 nangtum adon tin Assam government pen nangpipo Orunodoi scheme, lapen ke non halaso Orunodoi scheme ilitum Bidya Sing Engleng akehai MLA akehai pen itum chingvai chingsaipo, non nangketun mi atum abangphu bangphi, lapen aphrang BJP along dorap pen atum ta kelongle do tahai, lahai kapelongle achi aphan nelitum klem-ikpo pusi nelitum aphan lamchak nangpi don longle atum. Don longle atum. Rongbot rongso kam keklem nangji dopik lang. Lahai development akam ketang tete ko tame, non nelitum BJP ako chukadam election aphrang aphrang rat aphan lamchak pilo. Assam along lakh 1 voreng avarsai pidit. Halaso lakh 1 along Karbi Anglong along tame TET vacancy, retirement vacancy pen chenglo, TET kepass abangphu bangphi pen chenglo, West Karbi Anglong district hapu along-lo, haladak post creation akimi apost third grade, fourth grade pen chenglo, nelitum 40,000 sose, 50,000 kaiji, halaso avoreng avarsai lakh 1 kipi ahut si nelitum ta appointment pajirpo pusi nelitum aphan ta lamchak nangpilo don longle. Ore advertisement hangbomlo, lapen hangbom lina. Don longle atum, ingsamjin aparty. Non abang atum ke penang akimi keklem mi, inut banghini political party atum, non akimi keklang, pini penang.